Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫыракансенчен ытларахӑшӗ тӑван чӗлхене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫакна малтанхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх калама пулать. Сӑмахран, вӗренӳ институтӗнче диктант ҫырнӑ 81 ҫынран ҫурри пиллӗк илнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтарту ҫак кунсенче паллӑ пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырӑс чӗлхипе маларах ҫырнӑ тотальнӑй диктант ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Пиллӗк паллӑ илекен кӑҫал нихҫанхинчен нумай пулнӑ. Урӑхла каласан, акцие хутшӑннӑ кашни вуннӑмӗш ҫын диктант пӗр йӑнӑшсӑр ҫырнӑ. Комисси ӗҫсене пӗр эрне тӗрӗсленӗ. Хӑшӗ-пӗри пӗлӗвӗпе кӑна мар, шӑрҫа пек ҫырӑвӗпе тӗлӗнтернӗ. Ҫак илемлӗ йӗркесем Яна Степанова алли айӗнчен тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ акцие тулли кӑмӑлпа хутшӑннине текст авторӗн пултарулӑхӗ те килӗшнине палӑртрӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗсленисен йышӗнче яланхи пекех тӗрлӗ ӳсӗмри тата професси ҫыннисем. Ульяновец хаҫат тӗп редакторӗ Олеся Герасимова пиллӗкмӗш хут диктант ҫырнӑ. Кӑҫал пиллӗк паллӑ илни ӑна тӗп ӗҫре шанӑҫпа ҫирӗплӗх кӳрет. Кашни ҫулах тоталлӑ диктант тексчӗ йывӑр, ҫӑмӑл тесе калама ҫук, пунктуаци енчен йывӑрлӑхсем ытларах. Ҫак кӑҫал диктант ҫырнӑ чухне эпӗ тӑваттӑлӑх ҫыртӑм пуль тесе шутланӑччӗ. Мӗншӗн тесессӗн запятой, пӑнчӑ ӑҫта лартмалли, шухӑшлаттармалли пулчӗ, шутламалли пулчӗ. Анчах та пиллӗклӗх ҫыртӑм. Ман шутпа журналистсем тӗрӗс ҫырмалла, ҫавӑнпа та диктантшӑн пиллӗк илни вӑл манӑн профессине тӗрӗс килнине пӗлтерет тесе шутлатӑп. Акци ҫӗнтерӳҫӗсенчен ытларахӑшӗ вӗрентекенсем, калем ӑстисем, студентсем. Тамара Максимова редактор халӗ ӗҫлемест пулин те хӑйӗн ӑсталӑхне ҫухатманни ӑна хавхалантарать. Маншӑн диктант шутсӑр ҫӑмӑл пулчӗ ӗнтӗ. Пӑртак кулянтӑм та шутсӑр ҫӑмӑл пулнӑшӑн. Тепӗр енчен савӑнтӑм та, мӗншӗн тесен кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсем питӗ нумай. Чӑвашсем хушшинче ҫӗнтерӳҫӗсем нумаййи мана савӑнтарать паллах. Эпӗ чӑнах та малтанах пӗлнӗ пиллӗк пуласса. Пиллӗксӗр пуҫне нимле урӑхла паллӑ та кӗтмен эпӗ. Мӗншӗн тесен вырӑс чӗлхине те чӑваш чӗлхине пӗлнӗ пекех пӗлетӗп. Ырӑ тӗслӗх кӑтартакансен йышӗнче ҫавӑн пекех истори наукисен докторӗ Тихон Сергеев. Вӑл вырӑсла та, чӑвашла та диктантсем тӑтӑшах ҫырать. Кӑҫал акцие халалласа сӑвӑ йӗркисем те шӑрҫаланӑ ученӑй. Аудиторире ҫавӑн пекех чикӗ леш ҫинчен вӗренме килнӗ студентсене курма пулчӗ. Вӗсем хӑйсен пӗлӗвне тест мелӗпе тӗрӗсленӗ, вунтӑватӑ ҫын лайӑх паллӑ илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сертификатсем, асӑнмалӑх парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.